Bharat hakotorni joto project ni sepsap rokno lukurokni thani o sogwi rwnani bagwino hakotor gwnangwino Viksit Bharat Sankalp Yatra no chengsawi rwkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. O yatrani bisingtwino hakotorni joto lukurok bwswk jora kendroni sebrok manwi tong, aborokno cherwi nainani bagwi thanai 30 November, 9 November, 16 November, 27 November tei 8 January ni salmari o video conference ni bisingtwi Viksit Bharat Sankalp Yatra ni bisingtwi sepsap manwi tongnai rok bai koklam salaikha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Sarong salo haino hai video conference ni bisingtwi Viksit Bharat Sankalp Yatra ni bisingtwi sepsap manai rok bai koklam salaikha montri bokhorok Narendra Modi. Salthang Tripura hangkorni lowaijimung bai salnwi romwi Agulini Astobol thwngkhola o songsajak Sushason Mela ni monchoni simi montri bokhorokni pandano naikha MP Protima Bhowmik. Agartala Municipal Corporation ni Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi kubuni adong songrok. Montri bokhorokni panda paimani yagulo MP Protima Bhowmik sakha, hakotorni joto lukurokni nok nogo haphangni joto sebrokno sogwi rwnani bagwino Viksit Bharat Sankalp Yatra no chengsawi rwkha montri bokhorok Narendra Modi. Phainai 26 January jora cholinai o yatra. Tabuk phano kwbangma lukurok haphangni sepsap bai gwdal yakho. Aboni bagwino phainai 26 January ni bisingono kwbangma haphangni sepsap rokno naharnani bagwi koikha bo. এই বিকশিত ভারত সংকল্প যাত্রার মাধ্যমে আপনাদেরকে সুবিধাগুলি দেওয়ার জন্য সমস্ত লাইন ডিপার্টমেন্ট আজকে স্টল নিয়ে বসেছে। ভারতবর্ষের 2,70,000 পঞ্চায়েত, ভারতবর্ষের 4800 পৌর নিগম, পৌর পরিষদের যে মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন রয়েছে, প্রত্যেকটা জায়গায় মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির গ্যারান্টির গাড়ি, আইসি ভ্যান প্রত্যেক দিনে আমাদের প্রত্যেকটা জায়গায় 25শে জানুয়ারি, 26শে জানুয়ারি পর্যন্ত এই সুবিধা রয়েছে। আমি আগরতলার নগরের যারা নাগরিক রয়েছেন, সবাইকে বিনম্রভাবে অনুরোধ করব, আগামী 26শে জানুয়ারি পর্যন্ত আপনার যার যার সুবিধার প্রয়োজন রয়েছে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির সমস্ত সুবিধা যারা পাননি, আপনাদের জন্য সুবর্ণ সুযোগ। দল, মত, ধর্ম, পন্থ সবকিছুর ঊর্ধ্বে উঠে শুধু একটাই জাতি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ঘোষণা করেছেন, ভারতবর্ষে চারটা জাতি, এই চারটা জাতির উন্নয়ন করতে হবে। A salni pandano nainani bagwi kwbangma no ward ni corporator tei kwbangma lukurok phai manjak phaimani bo nukjakha. Bureau Report, Kok Khorang.